um, Syariah telah pun uh, bangkitkan beberapa perkara berkenaan dengan Rafizi yang saya rasa komen-komennya adalah komen yang adil. Saya baca dia punya statement tadi. Hmm. Dia kata dia pergi jumpa PM nak letak jawatan. Dia offer untuk letak jawatan lah. Kata dia nak menjadi seorang ahli kaum B sebab dia nampak kerajaan terlalu defensif. Dia nak lebih uh, agresif. Mainkan peranan macam dia mainkan dululah sebagai pembangkang. When I read that, benda tu... It occurred to me that... Itu bukan... Ya, itu kekuatan dia. Itu DNA dia. Itu memang Rafi lah. Tetapi... You dah menang. You know, now you're supposed to be a minister. Uh, semua benda yang saya kata tadi tu yang dia telah pun mulakan... There also comes a question of whether you're committed to doing the job hmm. you know um you one okay you talk big while opposition lah dan kita tahu maybe 80% of benda yang dia cakap dia nak buat masa ceramah-ceramah dulu dia memang tak boleh buat pun <laughs> but it's okay 20% tu benda-benda yang you mention tadi tu IPR apa um dasar gaji progresif dasar yeah. gaji progresif semua tu so see that through see that through it's not your job anymore Uh, untuk menjadi penghasut, untuk menjadi, you know, that that's what he was lah. Penghasut. Rebel rouser lah. A rebel yeah. rouser, yeah. because walaupun you are radical, now this, you know, you, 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 you campaign in poetry, you government prose, you govern in prose. So kadang-kadang governing is not exciting, it's not that rebel rousing. Tapi that's what people want to see in a future leader that you commit that you know you you don't say oh i offer to resign the first sign you know okay saya saya akan bertanding sekarang tapi kalau saya kalah saya akan kembali jadi uh, pemimpin akar rumbi aktivis biasa um i think with respect to him as as somebody who's also a friend uh, saya nak tengok bila dah jadi dapat kedudukan dalam kerajaan to commit to that and to see that through And I think, you know, after two years to say that, oh, you know, I'm going to go back to becoming the Shegu Evarra of the party and to make sure we win the next election, I think the commitment issues is there lah. For me, for hmm. me. I mean, I'm not disagreeing with what you said. I think all of that is okay. Tetapi, to um, me, looking at a future leader, it, it's a bit of a red flag. What is unsaid though, uh, apa yang tidak disebut di sini, ialah Apakah perasaan beliau yang kita tak boleh tahu apabila ada dilihat ada gerakan ah, sebegini sure, sure. Uh, of course you can say this is politics and you come rajuk and stuff uh, but ada juga persoalan keje kalau kalau dikatakan bahawa camp Rafizi ini adalah mereka yang tidak setia kepada presiden parti PMX dan sebagainya ini juga individu-individu yang masuk turun naik mahkamah yang masuk penjara That's yang so. so they it's not like they haven't sacrifice for PMX Betul lah. So, so I, I, that one I don't know lah. Saya uh, tak tahu apa yang berlaku kita, di belakang. Kita, tabi. kita assume lah. Ha, so there is that question about um. where is this loyalty question coming from? Kenapa nampak seolah-olah dilihat bahawa mereka tidak setia sedangkan sama ada Rafizi, Nik Nazmi dan seangkatan dengan mereka pun banyak banyak jasa kot untuk membawa yeah, PMX sure. ke tahap yang dia sampai. So uh, of course kita tak tahu apa yang sebenar-benarnya berlaku apa yang menyebabkan sampai ada gerakan untuk meletak tepi Rafizi sebagai timbalan presiden uh, Dan masih lagi to be fair to PMX he's asked him to retain uh, apa ni to yeah. contest to yeah. tanding. Yeah. but And these two things can coexist at once right i can still ask you to contest but actually do <laughs> itu lah. itu politik It lah. It lah. politik yeah. um mungkin satu komen berkenaan dengan uh, Izzah juga yeah. yang yang kita kenal Um, yang juga kita alu-alukan di podcast <laughs> yang, ini. juga kita alu-alukan di KS to be, to be safe kalau takut dan dua-dua datang lah dan tak adalah <laughs> KS curse yeah. so, I was I was just you know I just googled <laughs> um, how old she was yesterday uh, never ask a woman how old she is <laughs> exactly so, so, I had to google ask <laughs> okay. right? uh, somebody else <laughs> so I think if not, kalau tak silap saya she's 44 you see ada setengah watak dalam Uh, dalam imajinasi hmm. awam ni they Yang are, muda sokmo They are forever trapped ah. Oh forever trapped, they are forever, forever young no, Ya, yeah, forever young You know what I mean right? Yeah. Ada setengah watak ni, kita always assume dia ni puteri reformasi right. Yang early 20s yeah. She's 44 I mean, I'm not saying 44 tu tua lah Tetapi <laughs> um, You know, she's she's not The puteri reformasi 18-20 year old anymore Maknanya dia dah Dia dah sampai-sampai middle age she's been a three term mp uh, dan kalau nak kata oh you know she's just ini riding on coattails, keluarga dan sebagainya I, i think we we forget that she's been around for quite some time she's done good work in parliament um sebagai ahli parlimen uh, dia seorang yang sangat dedicated to you know public policy issues like multidimensional poverty mm. harm reduction and things like that you know this is not somebody yang just came out of nowhere you know I I'm I'm self aware of this discussion because <laughs> of of course my relationship dengan Paklah dulu tetapi um, you know I I want to say that katalah dia bertanding mm. dan ada pertandingan and she wins then she wins that's my view lah there will be ada orang akan bangkitkan isu optik dan sebagainya tetapi yeah, I think you know she's coming in not just just someone from off the streets yang tak ada apa-apa pengalaman. Um, you know she she is somebody who's been around a while with some the record of her own. Yeah. Saya pun rasa bahawa dengan kenal apa yang saya kenal tentang Iza uh, ada hal-hal dasar and dia personality yang sangat berbeza daripada Rafizi lah. Right? Uh, he is not the rebel rouser that Rafizi is. Dia nampak sebagai individu yang mempunyai passion dalam beberapa isu dasar. Uh, yang ada yang mem serupa dengan mungkin ayah dia dari segi kemiskinan when we talk about multidimensional poverty and uh, social justice social justice tu benda tu yang yang memang sama je namalah which is understandable and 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 we praise that tapi dia ada juga isu-isu lain yang nampak dia sangat uh, passionate i think on on some gender issues as well as isu Gaza and hmm. Palestine uh, sangat ke depan dan memang banyak bercakap dalam hal-hal ni dan ia uh, berangkai ke rangkaian antarabangsa juga. So she's got that pedigree. Hmm. So I completely agree, she's not a lightweight. Dia bukan semata-mata binti Anwar oh, Ibrahim. Dia ada oh. pedigree dia tersendiri. Dan ada benda-benda yang um, pemahaman saya, dia tak semuanya bersependapat dengan ayah dia. And I see that as a positive. Macam mana-mana anak juga. Macam mana-mana anak juga. Dan <laughs> yeah. mengimbangi antara saya fikir sudah tentu tanggungjawab dan uh, the public profile of being the daughter. Tapi at the same time having your own thing, which she does have, right? And uh, dia dia memang uh, ada kepakaran tersebut. So for me as again outsider, I wish the two of them can coexist. Sebab yeah. Saya rasa Mimimikin. sangat rugi Mimikin. kalau yeah. kedua-duanya atau salah seorangnya tidak ada dalam the scene for both PKR and for the country because now that I'm outside politics, it is clear to me PKR is potentially the new Barisan Nasional dia akan jadi parti yang jadi parti tunjang kepada negara ini. Dan kalau bakat-bakat tertentu ni tak tak ada ataupun hilang dari reda, it's such a big waste to the country as well. And ni kritikan sikit pada PKR. I look at their bench. It's not that great ke je. If you look at two, three layers down daripada this group, nak kata... Pangku simpanan dia tak hebat lah? Eh? Tak, it's not superstars lah. Dia tak sama level dengan dengan these names. Oh. Uh, dan ha, saya cakap pasal UMNO Saya cakap pasal Parti PKR saja. Saya rasa ada jurang ni ya. Antara the top line okay. And then the, it's, it's not like Lalu. the, So saya kata Apa Kalau ada dunia Di mana mereka boleh coexist Itu terbaik lah hmm. um, Tapi Mungkin Kita uh, Wrap up this conversation Dengan mengatakan bahawa Kalau berlaku pun uh, Pemilihan So you you are hoping that uh, mereka boleh yes, coexist, uh, maknanya tak ada pertemuan lah. Tapi kalau berlaku pertembungan. Uh, you telling me it's over, only one day away kan. Ya. Nak buat deal pun 24 jika, jam. Jika berlaku uh, tandingan, tandingan pun dan ada seorang yang menang, ada seorang yang kalah. Yeah. Uh, maybe even then it doesn't yeah. have to be a zero sum game yes. lah. And I, I think I think PMX will be clever enough to make sure it's not zero sum uh, lah kot, ada lantikan or something. Dan sebagai orang yang daripada generasi saya, and then mungkin generasi sedikit uh, tua daripada Syaril, uh, wish them all the best lah. Yeah, uh, of course. So. Good luck. Good uh, luck okay. my friends. Uh,